Nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 9 Fevriye, bonswar. Nou demar avek gran tit. Divizyon elektrisite dan PUC in mobiliz tou son mendev pour esey detekte e rezoud problenm lo laliny ki pe afekte rezyon Sid Mahé pour plizyer zour. Minis responsab pour lavyasyon sivil in rankontre bann travayer Lotorite Lavyasyon Sivil pandan vizit anyel ki i fer dan diferan departman ki tonm anba son responsabilite. Departman Lanvironnman in lans polisi Access and Benefit Sharing ki a ede protez resours zenetik Sesel. E Prezidan Venezuela in dir ki lasistans imaniter ki Lanmerik in anvoye pou reste kot i ete lo lot kote lafrontyer an Kolonbi. Nou bann detay aprezan. Swivan en problenm lo laliny ki'n fer kouran koupe a plizyer repriz dan serten rezyon Sid ek Was Mahé, Divizyon Elektrisite dan PUC pe fer travay entans dan distrik Anse Royale pour esey detekte e rezoud sa problenm. Sa in enkli ranplas plizyer poto ek zot bann lenfrastriktir. Sa problenm in konmanse depi Merkredi 11 er bomaten e in kontinyen ziska yer swar. Se nek semenn prosenn ki PUC pou kapab dir si sa problenm in rezoud. Anse Royale bomaten, pli presizeman dan zalantour Salama ki pas deryer liniversite ziska an montan sa pti montanny Les Cannelles, bann zonm PUC depi son sef egzekitif, Msye Philippe Morin, son direkter egzekitif pour elektrisite, Msye Stonassi, ansanm avek tou zot bann enzenyer, supervisor, linesman, labourer, kouper dibwa, en swasantenn zonm an tou, ti'n mobilize pour enn fwa pour tou esey rode kwa ki pe okazyonn kouran koupe lo sa laliny pandan plizyer zour. Bann landrwa ki'n ganny afekte i enkli Anse Royale menm, Mon Plaisir, Anse Louis, Intendance e Quatre Bornes, Takamaka. Yer swar, sa bann zonm in travay tou lannwit ziska ver 2 er granmaten e zot in retourn ankor lo teren depi 7 er bomaten. La i vini i trip feeder, ok, i trip sa network antye, sorti Anse Boileau ziska Lintendans, Takamaka. E apre i klik son lekor. Ler nou vini, normalman, pour nou restore network, nou fer li piecemeal, by diferan staz. E nou met premye faz, dezyenm faz, trwazyenm faz. Ler nou ariv kot sa faz, kot i faulty, i sipoze trip deswit. Savedir i donn nou en lendikasyon kote sa fault i ete. Me unfortunately, sa kalite fault ki'n devlope, savedir ler nou restore feeder piecemeal, i tenir, i pa trip ankor. Savedir sa fault i klik son lekor. Ok? E sa in fer de trwa fwa in arive avek nou. Menm ler i trip, nou servi tou lekipman ki nou annan pour teste laliny, teste transformer, teste tou izolater lo network, e i pa donn nou okenn lendikasyon ki i annan sa fault i la. I montre nou pour dir sa network i healthy, savedir napa problenm avek. E Msye Stonassi dir ki sak fwa ki zot in remet sistenm on, in mars 2, 3 ou menm ziska 10 erdtan, e apre i sot ankor. I dir ki sa i fer li difisil pour zot kapab idantifye kote egzakteman sa fault i ete pour zot kapab rektifye. Stratezi ki nou'n fer prezan se nou'n pran en parti sa network, nou'n met lo en lot network. Koumsa, nou a konnen si sa lot network ki trip, nou a konnen prezan pour dir sa seksyon network ki nou'n mete, se sa ki pe koz sa fault. Nou'n fer li, e an de lokazyon, nou'n war ki in trip en lot network, savedir bann dimoun Anse Lamousse, Baie Lazare ti ganny afekte. E sa seksyon ki nou pe focus lo la pour le moman, se Anse Royale, from Anse Royale Polytechnic ziska anler Les Cannelles. Ok? Tou lendikasyon pe montre pour dir sa fault i dan sa rezyon. Swa en fault lo network, nou pa pe osi negliz the fact ki i kapab annan lenterferans osi lo nou network par en serten endividi, par en serten keksoz. I pa neseserman en fault ki sa network pe devlope, me i annan lenterferans par en third party ki kapab pe fer sa. Tousala opsyon i la. Yeah. Ki kalite lenterferans, par egzanp? Par egzanp, i kapab annan kek dimoun ki pe esey fer ki kouran i koupe. Konpran? Selman nou pa ankor war nanryen. Akoz nou pe dir sa, akoz i annan bann ler ki sa pe trip, i annan en pattern, dan bann ver avan minwi, ok, e pandan lazournen preske menm ler. Alors, i pa en soz konkret, me i en opsyon ki sa osi ki nou bezwen fer isi. Akoz la, nou, ki nou pe fer, nou pe focus tou nou zonm ki nou annan, tou nou resours ki nou annan, depi Zedi, tou nou la, nou pe esey fer fason pour nou war sa problenm, pour nou rezoud sa problenm once and for all. Si nou'n fini fer tou keksoz, nou'n sanz tou lenfrastriktir ki nou kapab war, ki nou kapab assume pour dir pe fer sa, la nou bezwen mazinen ki i annan gran posibilite kapab i annan sa lentervansyon ki pe dir. Ant 2 zer bomaten ziska ler nou ti kit laba boner apremidi, ti napa okenn laliny ki ti'n koup ankor. E lo sa seksyon kot zot pe konsantre Anse Royale, zot in osi sanz plizyer poto e en bon pe lenfrastriktir ki'n ganny ranplase par sa ki nouvo. Nou pe retansyonn laliny, nou pe enspekte. Whatever ki nou kapab assume ki pe kree sa problenm, intermittently, nou pe rektifye tou sa la. E hopefully, mannyer sitiasyon ki nou ete pour le moman, i feeder pa trip ankor. Sa laliny ki off la, napa dimoun ki ganny afekte. Tou dimoun i an supply, me sa bout laliny ki la, laliny ki vreman enportan, akoz si arive i annan en problenm pli devan, nou pa pou kapab backfeed. Alor, nou'n met li off pour le moman, nou pe focus lo la, 100% tou nou zonm i lo la. Me selman, nou pou kit li off, nou pou monitor pandan weekend, e pou ariv en letan kot nou pou bezwen remet li on. Akoz san si nou pa met li on, i pou kree problenm lo nou network regarding backfeeding. Lekip PUC in kit sa sit ver 6 er laswar. I annan en bon latmosfer travay ant bann travayer Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, malgre ki sa lotorite i fer fas avek serten kontrent. Sete Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, ki'n dir sa, swivan son vizit kot SCAA pour zwenn bann travayer. Vizit Minis Doglé i form parti vizit anyel ki bann minis i fer dan diferan departman ki tonm anba zot responsabilite. Where we do different types of testing, pre-employment, random. Minis Doglé ek son delegasyon ansanm avek nouvo Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, ti vizit diferan departman kot Minis in ganny sans enterakte avek bann travayer. Enn bann konsern ki travayer in fer resorti i se ki biro i pti e napa ase lespas pour zot travay. Eksplik mwan en kou ki mannyer bann zafer i marse la. All right, no problem. I'm very interested, man. Okay. So, good afternoon, everyone. My name is Darren Kami. Kontrol navigasyon aeryen i landrwa kot zofisye i kominik avek pilot ki pe travers lespas lavyasyon ki Sesel i kontrole. Sa i enn bann landrwa vreman enportan kot erport. Traffic Control Tower i en lot landrwa parmi plizyer departman kot Minis ti vizite. I annan en tim solid ki deza met la an plas, me selman parey tou lorganizasyon, nou konnen sa speed osi ki devlopman pe arive dan pei, e nou international airport i nou main gateway kot tou touris, menm nou konman Seselwa, nou, si nou le sorti Sesel, trwa kar ditan nou bezwen pas atraver airport. Alor, mon krwar tou dimoun i konpran an zeneral pour dir lesansyel pour donn pli bon servis posib pour bann dimoun ki vin isi, sirtou nou bann touris ki, de fason ki ler zot pe vin, nou pe vann Sesel konman en five star destination, ki nou fer sir pour dir sa kalite servis ki nou donnen depi lo airport i lo sa nivo. Minis in osi dir ki avek volim pasaze ki pe ogmante, i annan nesesite pour agrandi e moderniz erport, en devlopman ki'n deza komanse. Mon krwar nou'n fer en bon pe avek laranzman nou arrival lounge la, byento nou, resaman nou fek fer nou domestik. Ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen plan klerman ki mannyer ki nou pou fer sir pour dir nou deal avek sa prozeksyon, sa kantite touris, sa kalite viziter ki pou annan. E nou, nou pa krwar pour dir nou bezwen absoliman build en nouvo airport. Akoz ler nou reget kapasite, nou vwar pour dir nou kapab fer plizyer keksoz, sirtou entrodiksyon teknolozi ozordi ki nou kapab donn en bon servis, but at the same time, avek serten improvement ki nou kapab fer avek nou airport ki egziste. Par egzanp, bann carousel, i annan zis enn, fer sir i annan de, bann keksoz koumsa, ogmant sa bann kapasite ki nou krwar pour dir nou kapab delivre servis a la oter, e pa neseserman ki ou bezwen totalman al fer en nouvo airport. Dernyen landrwa ki Minis Doglé ti vizite ti servis tenny dife ek sovtaz airport. Chairman Board SCAA, David Savy, Sef Egzekitif SCAA, Gary Albert, e Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Alain Renaud, ti akonpanny Minis Didier Doglé lo sa vizit. Pour ede protez resours zenetik Sesel, Departman pour Lanvironnman in lans Polisi Access and Benefit Sharing. Sa polisi pou ed sa departman pli byen zer fason ki dimoun i ganny akse avek sa bann kalite resours e asir benefis ekonomik pei. Dan bann dernyen lannen, latizann a baz plant in vin popiler isi Sesel, kot bokou dimoun i prefere servi plant medisinal parey rozanmer, lerb sat, bwa torti ek bwa koulev pour tret zot maladi, dan plas latizann ki ganny fer avek kemikal. E vi ki Sesel i en pei ki annan en gran biodiversite, i ankor annan plizyer plant, zannimo ek organizm ki pa ankor ganny dekouver, ki kapab annan en konponan ki anmenn benefis medikal. Se pour sa rezon ki Departman Lanvironnman in vwar li neseser pour lans Polisi Access and Benefit Sharing. Bokou lakonpannyen i tant pour al dan bann pei ki pe devlope, zot pran bann resours zenetik, apre zot pran pour komersyaliz li. Parey mon donn en konparezon, en dimoun i kapab vin Sesel, li war en serten prodwi, an konparezon, i ganny servi pour tret en maladi. Prezan sa lakonpannyen li ki pou sey fer en fason pour li kapab ganny benefis out of sa, i pou prodwi en medikaman ki i pou pran, i pou vann. Me letan li i pou vann, tou sa benefis i al kot li. Prezan sa pei dan ki zot in ganny sa keksoz, i napa nanryen ki vini. Avek sa prosedir ki nou pou kapab fer nou, se ki nou pou kapab met an plas sa kad neseser, ki letan en dimoun i ava vini an fason legal, apre i ava annan en kontra anba ki zot pou sinyen. Dan en seremoni resaman, Msye Matatiken ti prezant en kopi sa polisi avek Minis responsab pour Lanvironnman, Wallace Cosgrow, e lezot partner ki'n enkli dan formilasyon sa polisi. Minis Cosgrow in dir ki sa polisi pou ede dan devlopman ekonomik Sesel. Pour fer provizyon pour ki nou bann resours zenetik lokal, ki i annan en kantite, i annan serten ki osi andemik pour nou Sesel, ki i kapab ganny eksplwate dan en fason ki byen, e dan en fason osi ki kapab anmenn benefis pour sa dimoun ki pe eksplwat li, or pour pei an zeneral, e i kapab anmenn bann resours adisyonnel pour gouvernman, pour pei an zeneral. Enn bann partner kle ki'n ed Departman Lanvironnman pour devlop sa polisi i Biro Progranm Nasyon Ini pour Devlopman, UNDP. Se zot ki'n ede pour finans sa polisi. Pandan son ladres, responsab biro UNDP isi Sesel, Roland Alcedor, in dir ki apard Sesel, i annan 23 lezot pei ki'n adopte en tel polisi. The issue is complicated by the lack of trust between users and providers of genetic resources in the countries and access and across the globe that prevents the unleashing potential of genetic resources as a source of innovation, biodiversity conservation, market development, and poverty alleviation. Owners of such resources may not have the capacity to exploit them, while large commercial interests could benefit disproportionately from such exploitation. The global project therefore seeks to create a more level playing field so that the resource-rich countries can also benefit equally from the proceeds of their genetic resources. Avek sa polisi, Departman Lanvironnman i ekspekte vwar plis reveni avek sa bann kalite resours. Lotorite Park Nasyonal, SNPA, ki depi komansman sa lannen in vin en lotorite otonom, pe rod bann partner pour zwenn e siport zot dan travay ki zot fer dan bann rezerv, ki swa rezerv maren oubyen teres, ki'n ganny deklare konman rezerv nasyonal. Sef Egzekitiv SNPA, Selby Remy, in fer sa lapel letan ki sa lotorite in resevwar en donasyon avek lakonpannyen siman Lafarge Cement sa semenn. SNPA i zer plis ki 6000 ektar zone proteze dan pei ki ganny proteze anba lalwa. Msye Remy in dir ki sa donasyon lekipman sekirite pou sirman ed bann zofisye park maren fer zot travay dan plis konfor e sekirite. Sekirite or safety i en rezon primordyal ki SNPA i gete ler nou get nou staff, nou staff welfare. E mon krwar sa de lekipman la i adres egzakteman sa. So, nou dir mersi Lafarge. E bann raincoat osi pou ganny servi par bann travayer lafore, pour ler nou al dan bwa, ki zot kapab fer zot louvraz dan konfor. SNPA i en lorganizasyon ki nouvo, Nou pe rebrand, nou pe refer keksoz dan en lot fason, e nou pe rerod bann partners, bann partners ki kapab aport keksoz en pe pli lonterm pour nou. So, mon krwar la, Lafarge in konmanse e nou pe look forward pour li kontinyen dan lefitir. Lakonpannyen Lafarge Cement, ki en lakonpannyen Franse, i an operasyon isi Sesel pour plis ki 50 an e i osi annan brans dan plis ki 70 pei. Son reprezantan isi, Msye Farouk Jean-Baptiste, in dir ki Lafarge pe deza zwe en gran rol dan lanvironnman pei, kot bann bal siman i an papye ki fer li fasil pour dezentegre dan lanvironnman. Pour nou, Lafarge, nou servi bann lanbalaz, parey nou war, nou pake siman dan papye, nou pa anmenn dan okenn plastik, akoz i en rezon lanvironnman ki biodegradable e i fonn dan lanvironnman. So pour nou, pour partner avek SNPA, mon krwar ki i annan more or less in the same line, ki zot la pour zot protez lanvironnman. E nou konnen ki Sesel, nou asset, se nou lanvironnman. E nou lekonomi osi i baze lo nou lanvironnman. So, i en gran plezir pour nou fer sa donasyon e partner avek SNPA. De relizyez sorti dan kongregasyon Sent Elizabet, Filles de Marie, pe fet zot 60 an depi ki zot in fer zot ve e konsakre zot lavi pour legliz e lakominote. Sa i Ser Chantal Adélaïde e Ser Marie Philomène Vel. Ti annan en lanmes spesyal kot kouvan Sent Elizabet pour sa lokazyon. Lanmes ti selebre par levek dyosez Port Victoria, Denis Vier, asiste par bann pret sorti dan diferan parwas. Jubilé, criez de joie, kantik ki ti rezonnen dan lasapel kot kouvan Sent Elizabet bomaten. Lazwa sirtou pour kongregasyon Filles de Marie Sent Elizabet pour zibile dyanman le de relizyez, Ser Chantal Adélaïde e Ser Marie Philomène Vel, ki'n dedye 60 an zot lavi pour legliz. 60 an pli tar, en lanmes aksyon de gras dan sa menm landrwa kot 60 an pase, Ser Chantal ek Ser Philomène ti pronons zot ve lapovrete, chastete e lobeisans. Levek dyosez Port Victoria, Denis Vier, i dir ki 60 an servis anver legliz, sa i en gran selebrasyon e en manifestasyon lanmour pour lezot. E se pour sa ozordi ki nou pe sant sa laglwar Bondye, an remersyan Dye pour lafidelite Ser Chantal, lafidelite Ser Philomène, lafidelite lezot konsakre ki pa regard zot prop lavi, zot prop lentere, me ki pe donn zot lavi parey Zezi in donn son lavi. Ser Chantal Adélaïde, ki pou ganny 83 an le 21 sa mwan, ti rantre pour premye fwa dan kouvan ler i ti pros pour ganny 15 an. Ti rantre mwan plito pour mwan ede avek zanfan, kot ti annan bokou zanfan, mon ti ede avek zanfan. Be apre, ler mon ti vwar leser, mannyer zot devoue, alor mon osi mon ti anvi devoue mon lavi pour Bondye. Mon paran, sirtou mon manman, non. Apre, pour fini, mon ti tenir, mon ti dir, wi, mon pou ale. Pa ti konmsi met en baraz avek mwan pour dir mwan non, pa ale. Ler i deside, apre i dir mwan, sa ou zafer. La mon konnen pour dir manman dir mwan wi. Ser Chantal in swiv son letid pour kapab vin relizyez, e se a laz 23 an ki i ti fer ve pour konsakre son lavi pour legliz e o servis son kominote. 45 an parmi sa 60 an in dedye pour travay avek zanfan, sirtou kot kouvan Sent Elizabet anvil. Santi letan pas vit. Anfet, i annan botan, move tan. Problenm i arive dan lavi, tou problenm i arive avek, ganny problenm avek zanfan, problenm avek petet fanmir zanfan. Kan mon'n fer fas avek difikilte, ki mon'n tenir bon, mon'n priye, Bondye ki'n fer mwan arive. Lo son kote, Ser Philomène, li ti rakont kongregasyon son parkour pandan sa 60 an ki'n travay konman en relizyez. I rapel tre byen diferan landrwa kot in travay, parey isi menm kot kouvan Sent Elizabet, kot Leveshe, La Misère, in osi travers lanmer kot in al travay Praslin ek La Digue. Ser Philomène ti rantre dan kouvan a laz 20 an. Wi, mon ti pou antre pli avans, me mon'n ganny lobstak ek mon papa. Wi, me selman, mon manman ti touzour dan mon kote, ek mon tantin. Wi. Mwan, mon sirmont difikilte, si mon ti napa Bondye, e si mon ti napa mon konser, e touzour, ti annan de ansyen ser ki ti touzour donn mwan bon konsey. Ti touzour dir mwan, kan ou annan leprèv, ou annan difikilte, pa rakont ek dalon, ek zanmi, vin la, lasapel. Ser Philomène in eksprim swe pour ki zenn fiy Seselwaz i dedye zot lavi pour legliz e o servis lakominote. Pour lemoman, kongregasyon Filles de Marie Sainte Elisabeth i annan 25 relizyez, parmi senk Seselwaz. Mon sagren, napa leser Seselwaz ankor, mon priy pour vokasyon. Parski i reste zis trwa Seselwa ki kapab fer keksoz, de i dan lenfirmri. E nou pe ganny zis etranze pour travay. E i annan bokou travay pour fer dan lakominote. Sa ki ti prezan kot sa selebrasyon Zibile Dyanman ti manm fanmir, zanmi, ansyen etidyan e an mazorite ti bann adilt ki pandan zot lanfans in grandi avek Ser Philomène e Ser Chantal, kot zot in vwar sa de dimoun konman zot manman. E avek sa nouvel, nou arive lafen sa bilten. Avan sa, nou revwar bann gran tit. Divizyon elektrisite dan PUC in mobiliz tou son mendev pour esey detekte e rezoud problenm lo laliny ki pe afekte plizyer rezyon Sid Mahé pandan plizyer zour. Minis responsab pour lavyasyon sivil in rankontre bann travayer Lotorite Lavyasyon Sivil pandan vizit anyel ki i fer dan diferan departman ki tonm anba son responsabilite. Departman Lanvironnman in lans polisi Access and Benefit Sharing ki a ede protez resours zenetik Sesel. E Prezidan Venezuela in dir ki lasistans imaniter ki Lanmerik in anvoye pou reste kot i ete lo lot kote lafrontyer an Kolonbi. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv e bonswar.